Pamirsa, Bali pamekas ring Kabupaten Badung kantun sepi saking pangrauh wisatawan. Yadiastun sampun makudang-kudang rahina pariwisata Bali kamungkah majeng wisatawan domestik. Panglimbak pariwisata ring Badung durung karasayang. Ring Bandara I Gusti Ngurah Rai, ring terminal domestik makanten sepi. Penerbangan ke Bali miwah saking Bali wantah akidik. Kahanan ngamecikan wewidangan pertokoan miwah restoran ring terminal domestik Bandara I Gusti Ngurah Rai sayan ngawinang sepi. Satios punika, destinasi wisata ring Kuta kantun makanten sepi, tios sareng sadurung wenten pandemi. Wantah wenten krama lokal miwah domestik, turis asing kantun arang sane malancaran. Selantang margi wantah ramia antuk krama lokal miwah domestik. Pertokoan, bar miwah toko-toko akehan kantun matutup. Tim verifikasi inilah yang akan mengecek dan memberikan referensi seutuhnya berkenaan dengan DTW, daerah tujuan wisata, termasuk dengan nanti masalah hotel dan restoran. Karena apa? Ini kami tunjukkan secara langsung kepada internasional bahwa wabah itu di Bali dan di Kabupaten Badung sudah kami sampai katakan itu hampir tidak ada. Bahkan kita tidak kena zona merah. Wenten makudang-kudang hotel sane makanten kabungkah ring selantang margi Legian. Sangkaning nenten wenten tamiu sane rauh, ring ajeng toko wiadin bar akeh leluu dondonan sane matumpuk. Bali krasayang suung mangmung. Dewa Krishna, Bali TV.